Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Menteri Besai Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob udah sangkai ba Padang Bilun Entarabangsa Kuching KIA hari 6. Penatai iya ke Sarawak laban deka bejadika program Cerita Warna Malaysia Sebilik 2022 ke deka diatur malam tu ba Waterfront Kuching. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg begulai enggau Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Dagang Temuai Seni Ngomit Asal Malaysia Datuk Sri Nancy Shukri, Sekretari Perintah Besai Datuk Amir Omar, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jasameon enggau Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Ik Pahon Joik bela bisi datai ngambat penatai Menteri Besai. Pihak mega Kaunsil Pengelikun Menua MKN udah maksud ke atur pengawal standard SOP baru ke lebih terit ngagai Mensia Mayuh ke ngulu program Cita Warna Malaysia Sebilik 2022 ke diatur nyentuk hari Minggu. Program ke diatur bak tiga bengkah endurnya Bungkur Waterfront Kuching, Jalan Main Bazar enggau Padang Merdeka dekat Seruran di Patau. Jadi tu antara SOP baru sepanjai programnya. Kompaun dekat diterit ngagai raban orang ke ngelanggar SOP. Berembak gonya seminat 350 iku ajak temuai di Kemendar sekali tamak ngagai kembias besai lalu raban berkuasa dekat nutup pintu nyemak penyampau udah cukup. Berita udah tu, Menteri Muda Perengka Pengangkut Satu Kemegak Kaban Kunsil Negeri Adun Mambong, Datuk Dr. Jerip Susil, udah berjadi ke jembatan baru bak kampung Sungai Burung Siburan kemari. Jembatannya tembuk kena bulan Mac 2021 lalu beri pemaik ngagi sidak ke dia bersemak. Kena ke Datuk Jerip, jembatan berungkus RM150,000-nya antara projek Transformation Menua Pesisir RTP ke udah dikemendar tahun 2019 ngambil awak pengelama 6 bulan endur tembu. Di Bau, Pengrabi Appreciation Nyerumbak Tahun Penumbuh ke-65 Kaunsil Pelilih Bau MDB 2022 udah diatur bak Dewan Suara Bau hari 5. Menteri Muda Perengka Pengangkut 2 Kemegak Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinep, datai berjadi ke pengeraminya di Sempulang Adun Serembu Mirosimu. Berjaku ia, Datuk Henry Mada MDB Bak Tikas Benung Mansang menuju Sarawak Maju 2030. Kebuah pihak laban kenyau 6 tahun ke udah, MDB mandang kerikut ke mana gawak nadai ngira jam, kelimpah regas ngatur aktiviti ke uliang ngangkat ke nama MDB, ngagi tikas ke dikelala mensia mayuh. Kenukok ia sekumbang timponya mega MDB udah ngatur dua pengerami besar bak pilih bau. Kebelak digulu Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Abang Joe has been here almost every year. Tak, tak apa, tak apa, orang masuk. I think he has been to wow, more than 10 times for the past five, no, four years. Ya. Jadi CM pun lalu saya tulis kan. So, he has been to wow, more than 10 times. And he has had special interest. Terus nampung isi berita. Kus Pemuan Pansir Endang Sebengkah Ari Pengawal Perintah Negeri nyapai juluk nemparaban pegawai pemansia ke Sikar berintegriti ngasi ke kertas pansir ti berkualiti. Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jasameon madah bunyinya bak pengerami makan lemai nutup kusnya bak Dewan Santapan Dewan Undangan Negeri Sarawak hari 5. Kena kau ia kus tu megak dikedak nyikap raban staf perintah engkau bermacam penemu serta pengelandiat setipa engkau pengawak pansia mungkur dua sukut penemu dikumbai eksplisit engkau tasit. Bisi 34 pegawai unit pelikun engkau penerit adat negeri UKPN serta 4 pegawai pemansia ari UPIS engkau agensi bukai ianya UPIS Kampung, UPIS Bekal Air Menua Pesisir, UPIS Servis Veterina Sarawak, engkau Miri City Council udah ngambil bagi bak kusnya ke diatur pengelamat 3 minggu berengkah 7 Februari 2022 nyentuk 25 Februari 2022. Berita udah tu, Serakup Orang Bumai Sitak PPK enggau Opis Orang Bumai bejalaika tanggung pengawa berat dalam ngemansangka industri pengawa bumai ba negeri tu, ku Adun Telang Usan Dennis Ngau. Maya bejaku ba Aum Besai Ninting Taun ke 31 2021 Hari Empat, Dennis madah tu ulih ngurangka pengawa kelalu bepanggai ngagai asil bumai ari menua luar. Pia mega ku iya, perintah deka nempa Sarawak nyadi sebagi ari pemansut pemakai ba menua tu sereta seruran meransang raban orang bumai bebendar ngereja pengawa bumai komersial enggau moden. Berebak enggau nya, bantu ari sukut perengka dikena bumai entara pengawa perintah dikena nyukung aktiviti betanam betupi ditu. Aum besai nya diatur laban dikena milih chairman PPK Baram ke baru enggau nyiri semua komiti ungkup taun 2022 nyentuk 2023. Berebak enggau nya mega, Dennis dipadu nyadi chairman PPK Baram ke baru. Dikena ngujungka berita, di Sibu, Kongres Serakup Orang Gawa Perintah QPEX minta perintah mansik baru sistem gaji enggau bejalaika sistem gaji ke baru ungkup orang gawa perintah. Presiden QPEX Malaysia Dato Adnan Mat madah sistem gaji diatu ke bendar sistem gaji Malaysia ke dikena pengelama 20 taun kenyau ari 2002. Dan sistem saraan yang kita guna pada hari ini ialah sistem saraan Malaysia yang telah digunakan semenjak tahun 2002. Ini bermakna telah 20 tahun sistem ini digunakan, sudah tentu ianya telah tidak kompetitif, tidak relevan dan tidak mampu untuk kami mendapat pendapatan yang selesa, perbelanjaan yang adil. Justru itu sistem saraan perlu diubah dan dilaksanakan oleh kerajaan kerana kerajaan sendiri telah mengunjurkan sistem saraan ini boleh berubah setiap 10 tahun. Maka dengan itu, dalam sistem yang baru ini juga kami mohon pada kerajaan supaya melaksanakan suatu gaji minimum yang baru yang QPEX cadangkan ialah 1,800. Maya nerang ngagai media pengudah gempuru pegawai Opis Perintah begulai enggau Kepala Polis Sarawak di Sibu Hari Lima, Dato Adnan madah beduduk ari perintah merambu nyadi menua besai penatai pemisi manggai taun 2025. Nyadi nya patut diperati baru ke pemaik orang gawa perintah. Dulu ari nya, Tuai Opis Pengatur Pengawa IPK Sarawak, SAC Gilbert Philip Layang ba jaku iya, nangkan orang gawa perintah patut seruran ngangkat ketikas pemanah pengawa ransing agi gawa awakka asil pengawa dipeda lebih menyana. Dalam menghadapi cabaran yang sentiasa berubah, sebagai pegawai awam, kita perlu sentiasa meningkatkan prestasi kerja dengan menjiwai tanggungjawab tugas masing-masing agar dapat melaksanakan tuntutan tugas jawatan yang disandang dengan sempurna. Namun begitu, kebolehan serta pengalaman kerja yang dimiliki tidak harus menjadikan kita bersikap bermegah-megah dan berpuas hati atau complacent dengan tahap pencapaian yang ada, sebab sikap ini boleh mengundang berbagai masalah yang akan merugikan perkhidmatan awam secara keseluruhannya. Kenu ko Gilbert, rikut enggau pemanah nama PDRM bepanggai ngagai staf ke diasai iya nyau baka diri sebilik seruran beguna ke saup ari pangan diri dalam bejalai ke pengawa. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS yang kau berapa tulu sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube.